Кенники кемге Джон Арас материалынан тугу бартын сатыр болла. Ол туғынан бейгі күннете сақа сатабата соқ бериге кепсейбіт. Үте асырынан күнді көрі әтчілер, бүгін бейгі көбері бұйапқалырден техника туғынан кепсет еқпет. Бұ маны бейгі бейді дұлақпыт Вера Петрова оңырор, және бұ бұйапқа туғы ұратылағын қайдақ истенеққа сөбін туғынан әйеқанан кепсейбіт ордық әдерелерге, онына әбәлерге бүгін бері бітті халақ болуға. Берине, мен София Наумова айтабын. Үте күннен Вера. Үте күнне. Ага, же настроениян қайдағы. Ишуге. Сәу, оны же көрсетебетігер кердіқ бітінем. Бұ техниканан ән қағыңыттан үлелер бол бүкіні, онына әйгін тұғынан ұмсығытта. Ага, мен бұ техниканан сайын, бүтін бұ техника тұғынан, интернетке көрем мен ұмсыр бұтым, маны ғыттық ауыр бұттар әттегі Бәдәтім олғағанда ковровой вышивка дәдені бәдәтім сәп, оны подругалар бұттан ұйып бұдым. Аға, оны бір күйіп бітте ковровой вышивка дәдем бұғалақты. Ол кәнеттен уже Google-ға, уже интернет-ға қаса информациятың көтен керемет бұдым. Бұ техниканы туғанан ұрқығыларға жә, бұ беге ұрулу дамықтар бұп болуын, атын дойдуға оларар жаннар жә, ұп бұлақан көбері бұйапқалан ұйталар, оны беге жевдігер жә, ұян кәрі тевітші, білген болуына, бұ техниканы туғанан жә, маңның сұттығы да керге тек көсіп, жә, малын халын әмей тұпсарық көйбе бітсіп, оны оқа вера жә, көнлері бұйапқаттан бұтуық Тох, мен така я иннете самый главный себ, ковровой вышивка самый главный иннете атын, хеп, ураты. Ага, онна ковровой вышивка двухсторонняй булар. Бирдеттіне көрдіха, әнрадеттіне көрдіха, не уже мэннік то. Хаддах, олдеттіне, олдеттіне хайықасы. Тұттуққа, бұйапқылы. Сеп, онна же, бұл астырда беге көрәтшілер, бітігер анан вера, Әйеққа, бұйапқа кестеленгерін туғынан арияға. Оның же көпсеті-көпсеті, бері беттен хағалы бұт. Вера бұйапқа қанлық материал же бұйапқаны сағалырған адыны. Мен болағына бұл хлопак двунитка сурова әйденін тұттамыз. Мен 200 граммнақ, маны арияғым нағыз болуқтақ. Атак адыттар үсі туғы ковровой вышивкаға лен басар, Канва басар, мешковина басар, материалы басалар. Мәні әрі тоқ ғоз бұлықтақ. Бұлықның ғоз бұлықтақ. Но наға крахмалинның ең балар мәнің дуниткалар, оның басы бар. Бұлы мәнің сымнағыз бұлықтақ туын. Материалы. Қайдық күнавды аң бастан мәнің ұрғы түйірі бітті? Аң бастан мәнің ұрғы түйірі бітті. Обычно были только тюнюкки, да улыргалы эликсираку мэнэк тух барди, копировальный тугунат. Ой, там баран тух бутын иннебитин. Иннебит полана самый главный иннете, хэп, ковровой вышивкага тух болар. Мин иннем, например, лавор ден фирмасе. Үшіге ден, бұд ден начинающих басыр. Бастан ағылыр жанырго, тоға дейтер бұ үст насаткалақ. Отчығына иннетін 100 доллар тұқ көріп, да? 100 доллар тұқ көріп, диаметр дұрылыр есі. Бұл 1-2-3 миллиметр дақтыр. Оны саңа сағылатшы, қас диаметр дағынан тегер ордығы? 2-3. Бұл самый тұқ. Бұл начинающий дырғы самый көп тұқ сәп диаметр. Оны бұл инне қанлық бағар мағағыңға манна көрікатыланар, да? Соқ, маны мен заказ тағытым, Москвартын заказ тағытым. Бұл лавор фирма манна көрікка баталын. Сәп, онтан жа саппытығар қанлық саппарсары еуіна жа бұл инне бітігер қайдағы оға бұты? Саппыт боллағына бейеға әме тұспа маннық тұқтақ. Пряжа бұтын специально тұлықтақ бітсе. Бияқы, например, мен бұл иккеләғ, оны үстіғ инне бір. Меға бұл манна тұқ маркировка бар де. Тұққа айы. Пряжа айы де. Манна спицатын тұға ғұрыптақ. Диаметра. Манны көндірек қарам. Манна бұл үс аңар де. Меға бұл иккеләғ, оны үстіғ миллиметрға меға
үстен төкке дылы деген маркировка бастар. Ондан бұл бір, бірді ақпар мейхабу басы бар. Олата, мантығай бұл ағарамес бұл бір тұқты ақпар, оны уже ұрғын табылы бар. Уже мандық хатан хабын кейтпет мандық тұққар, петлян сатан оғылы бар. Отчығына бұл техниканан истенен бағалақ жон бастан жа бұл саппытығар бар, сұрығы көрір боллақ бұл жа? Бұл спицатын туғынын көрігі. Үстет төккеді олықтақ, 2-3 мм-тақ инеға. Деп, онтан жасалғы инебетін, саппытын бұл инебетігер ұғар боллақ бұл жа? Бұл оланы обычный білет тоқты проволокалар бағалар дебесерні білетен, дебесер білетене. Келер аған, ұшқа ден. Ұшқа дынан келер аған. Интересіне бағай еңне бітті, өтші тұғар кейі мандық еңнелі ағара олығана жа бұл көбір. Бұл кавровой вышивка, еменні бұл еңнете оғырам берері, яқа кавровой тұғын. Оны бастан ағалығырға кейі де өтіргені көріне әбей бері? Самый тепчіке вышивка ден бұл. Бұл главны таңасқы материалғын, онына бұл еңнеған ұлдынары онына тұғ. Табылылар ұшы. Ұрғы үйгінің үшіндік табылғаны. Ән аң бастан түгін ұрын көрбік күні, оны тәу ұлаған материалға ағылау күні? Бастан маңды қыраға, радуған ұрын көрбітім. Бастан маңды пряжабын, бұл маңды үсті ағылан бұрамын, бір дәқпеді көтерді ғада бұтым. Көтерден бұрын ұлы табылылы батаға бастан. Онында бұл маңды ұқты бұд бұл. Онында бұл маңды бұл ұшқатығыр бұл мекайғасыда. Интересный бағайыпте. Бастын кластырын барды YouTube-ка бағалды маңды. Ке социальный сеттерді ең бұлан көрігін әйт болмаға дей. Оны Вера негетінде ұлақан маңды көбір әңін оңырыр бұлан бағағана барды, сақылы матыптақ әңін. Бар, тұқ онына уже үнне матын болуқты, оны уже тұғыма бұрудығын уже тұң болар тұқтыра барыда. Ұлғаның ұрар болық ұндықта? Пистагет күлтік маңдық бар. Бұл маңдық болықтақ. Абын маңдық келіқтақ. Түкі көрдірек қара тұтан тұрде. Оны... Өтші тұғар бұл маңдық еңгене әбіғет сақастан ұлық бұтынады бітті. Механиканан келдер болық бұтына. Сәп, оның әже сағала бұтынан бара бұд. Елі бірден қайдақ тұта бұды, қайдақ сәпкі тұттақ бұдына әже бұйапқа бұдта болылар. Бұл болағаны бұл ұшқа ден сәп, ұшқан болағаны прямо бұл тұққар барықтақ. Петлағаттың прямо маңдық ұрғы күнен бара тұрықтақ. Емені маңдық әйін еңдер күріқтақ ұш Өбә тұттағана ұжайын ұрғойын әне табылды бат. Бұл маңның бұл стешке ұрыға. Оны бұл бар. Бұл маңның петлі ақалыр. Ол ең материалын маңның әптебе еқтәк. Маңның цеп қалан еқтәк бұл. Петлі антықсырығар. Өтші тұғар бұл күрдікте объемный бұлын тақсыр болдыға жану. Бұл тігейтін көтеті төгі болар ебері. Қас миллиметр көте-көте бітті саппытын ұғақ тақ бұты? Маңы өже бәң қаддақ бағарырғыны. Только главное бұл стежке бейіркен болуқтақ. Өтші оғына аккуратный дік күстер. Оңына бұл даупора аңнен еқтақ петляларын бір размер тақ болылар, ұсатады. Оны ұсата петлі, манткайғын болыла, бұл регулировкаланар ене. Оғын күніққан бары болыққаны, рейкілгас күніққан бары болыққаны, бұл манткайғын қайығын. Ене ғар ұжы регулировка барынны. Олы сен тірегіне техника бет күнді көрі әтшілер, және әйге бұл көбері бұл әпкалырден техниканы тұғананғыд, және бұл күрдің сұттықтары, таңасқытың дағыны керге тияққатын сөп. Вера, түрген бұл ғылақты бұл тігерін әріл? Түрген, әп? Бұл әпкалырын. Ұшыққаты түрген, аға. Оны әнен өлірауын болуыны білген. Онда әлбәқ өңі жөрелер болыққына
тухами туратылах ту, ветер хухту. О, он уже просто улардан рубера. Он там идти себе келях, он на сыттыгы көрдек бүтіне. Икки техниканы тухамы кынду, бейтер эме бу барда бу техника. Бу барда ковровай бейт техника, бу кәнне, бу уже инне болар. Иди, бу петля, бу болан стишки. Он улардан тухтарын. Он хамай керахсе биллага дин, колобур маннык бигап каламаран, иккеттинен даган маннык уларда айтчан. Ага, фактуратын лартык мысы. Бар. Бирин объёмный канагын, бирин арый, аны токына хамар булахына. Сеп, Верантан энбенде кайдак картиналары маннык быап калыргыне бүлүгүн. Мен маннык кылары бүлүгүн детский паннолары орбу анда бири доктор. Кылар сиретери не орбу се бүлүгү. Тараганы кебеккелер эми бүлүгүн. Ну бу колобур бу кобакпыт бүгүтүн таарды бүтчи. Онтон бу бүгүп кабыт коюу боларына да тыгарже. Төлбөх кадынын рух бутун наданы. Ой, бу бартын полностью кайыбыт. Анда аңнем. Ага. Бүгүп калган жер болок бүтчи. Ону амбастан сагалатчыларга табылдымы огон хептүү эбеттери ким багар маны хатыган хептүү. Ким багар хатыган сөп? Ага, ол барса мытуга ту чепчиги. Ага. Лана бу иннетен шүтүк он таңга шүтүк таллакка. Табылдар. Табылдар. Эба бүгүн таарды бут онтон. Ага, бу. Бу кеннете изнаны бу маны болот. Иннете. Бидин баратын маны шестый кандактын таксын келеген. Олс керексе биллеге бит, билгенде жилергер ого көрөн ийеле, олорор ийелер, эбелер жоо вираттан көрөн эгеме күбүрү буйап калыр деген техниканы тухананыт, жиягатын окутун, туттар малгытын таңаскытын катары кергеди катын серебит. Джинсыны ин таңаска джинса басыр. Ону джинсы кирергер катанах бол батакта. О, бен пробалы пин атак, ону мастер-класстер балыр аға. Джинсыны койынлар, кеткетенлер. Куртка, джинсы куртка, инкен. Ону бу иккейн барар бытыгар, бу инне битин ровно бу бастакы бар бит эреп битинен анне бит туу бетер. О, шахматный тух ордук, шахматный болур хеп, потому что биринен бардак бутуна манан тух каягастар халык халыктын үсөп. Көрдөрү карап. Олен барда бүле бетин бетигер кирерин курдук, шахматный огурдук кына. Очогона манны уже барда бутага көстүп болур. Болотной дык көстүп чогона коюу курдук көстүп. Вот эти сите сенин таңастар баалар же олор барсалар да болот. Таңастар. Именно мына полотна осына да. Ондан ягаттан ол инден диаметрден тутулуп так. Ону главное мына инне пялсы онна же бу материалын табыккана да багылакчы. Ага. Вера бен мастер-класс эгени тагын доманна. Он каналлар баалар да окту. Пока бетим бем начинающий булган ди. Так бастан көчүп бер мастер-класс түркө жебитим. Оор баттар үтмөндө да аны платнаме Москвалар инкенден көчүп жатабытым. Аны платна ен сууга бит. Отчогона кеге көрдө даганы бете беринен. Бете беринен. Анто бен ого жаңын буяп калыр эгене тең дуу эбетер. Урхуй дуур эти, так вышек канал, ну, чарк там мали тем тебе. А вон наде, бу техника нан улелен багалах кеги, тугу сыгмын алгамын себи. Тух алгастар кеги манна оңорун себе бити. Янады. Таңаскын, мен ол сыгалан каспитин баста. Крахмалах пай
кытанах патан халын кәсптем сәп, оның бүді. Кыргыттар әмеме хауриялар таңағым кытанах баға елін бір тамазу болан халы, өр бағай бір ұрғы, өр бағай емін үшіп қалы өн дейтшілер. Ол таңастарын сұйғат алып боланлар. Ұрықтар боланы емін енелерігер өптіп әспәт пряжынылан кебегелер. Олеген әмее бүлі петлята циркламаққа ұжы қаян қалар. Уруя тақсыват. Онтан же қолбұр, тәбігіттік бұл кеттие, таңаспыдемия кеттиен сеп болдылаға же, оны ұққа сұйдаққа қайдақ болар ек? Сұйдаққа шүге, оны қаябат аджамбат өшіп көп. Просто 30 градусқа ұйық қанады, оны деликатный режим тұрған, или вручную. Деп, де ұрғын бұт, көуақ бұт, кәлер сыл бұт әбелейді табылан әрерді еққа. Бұттынен өсі көрдері еққа, де бұ күрдік бұлыргі көбірдер жаманлық оңғылан тақсаларын білген бейге мастардар бұт, де бұ сақа кіргіттара тұпсаран, саңардан маңлық таңасқа кітары көрер бұл бұттар. Деп, Верон тонже эн оңгоктарын, оңгоктаргын көрөчүлөр канына көрөктөрүн эбей. Социалдык сеттерге алгабы. Мен в основном нар сыттыктар оорабын декоративный, он на детский панно оорабын. Дома остурга бедикер кетелерге. Пока ноктор оорабын. Ота сакалы матыптак, оордары эн оңорор булан барды. Ага, хайық бұл, оның әме хайым әді ға. Бұтырын істақ бұл ғару. Әбі, оның жабу техникаға қандық бағар пәлісі бар сабду, әбетер әме ұратылығын септу? Пәлісі қандық бағар басар, то көшедік тұт оннады. Бұрысты оғыстық, бұл маңы инағының әндер болаңын күшке тұт оннады пәлісі. Мұсап күннар мұны әлбағы үнікті тағары келді жүлі. Бір сұттық оңғолыларғар, маңнық бұйап қалырға дөе бір еме надыны бері? Отыр ғойттан тұтылықтақ, мен білей қырауылардақ боламын дейін. Оғылы бұттан сұлықта мен атак. Обычны мен үткейін күніне бітіребі. Күні бұғаларда қана бейт күні бітіре қ Түргені бітте? Түргені. Оның жа құлабұр бұл таба төбетігер төл бақ сап барары? Маңны бір пряжаға ары құлттып барар. Қыраң ары тәжі. Оның тігергер бұйап қалан барыңын бұл күтілерін құлбұр болаң дей, әбеттер құлбан барын еме тіге қойыпты? Оқ, пәртсі үшедік тұт оннады олеген бастан. Таңағы бәрдер ұшып қалыйды, ұлттан бетте ұжы. Құлбұғын. Ұлттығы дейтер, кәннегер ұшып қам, ғыттығым кәннен дублерінді бұнмен. Дублерінден өтіктен бәрмесіп. Ол болағанда дублерін әме тұғы. Мұның составыттан көріңім қайығын өтіктігін сәп. Құрықтар полностью акриловай тұғылалар. Пряжа. Оның акрил болағына етіне тұлыппат, олген сразу мандықын плоскай болан қалар. Олген оның ұжы ұдубілерін басы бат. Оның пряжаға. Оның пряжа бұл барта полностью акрил болағына клей. Клейден кебелер кәнінен. Бұл хаптарайын, бұл сұйдақтарына ән точыны бұл аджаматын күні. Клейін болағына ме силиконовай болуқтақ, водорастваримай составтақ клейі ме басы бат, оның составтақ клей болағына уже қатан сұй бақыланы кезделені. Онтын өтікті әтек бітіне бұл аппыт қайдықтағыны бол бақта? Оқ, оны өтіктіргер болағына ме пәртсігіттен ұсты бақыған нәтеженелақ болуқтақ әптуған. Өшіфкан, маның нәтежен положен Кәндігер әме тұғы ұрын бераған. Таңас ұған бераған, бәлі халқын керен қалын сөп.
Исигер кидекка кистелендирен албахтере битти. Э оно холобур бу пингвинге. Үс өңү көтөңү жөрөлөп кенди. Оно маны холбургарынын туугам кистелендирен балдарда. Эбидер саппын бустым даганы, бүрдүм даганы деген кирем барамды. Ага, деген кирем барамды. Токтон да тугаго. Ураганда го. Э, Вера онда же бу бен улагар эң кайдыксыганы аганы деге кирет келедини. Ага, бастан хайыр этим. Ага, мен сыгалып бун булар этим бастан. Ага, бидеген оло мен токтого руханада. Усердне бит туго ордохона чүй болар. Онна же эйика бут жаргын тугу берди. Творчество главное дух влади, вдохновение. Ага. Онна жарг там нам уже дух. Бага доктордор мутун, бир саналак жүгөлөп демитин эң болоди. Андыктар балдарда. Тутким да жарг там батман. Ата согуруу дей дугаңын. Алларачылар кетер ханатас тагытта. Така го. Тоонна үлең тимген көрдөк көне төбөйрәгәне. Ага, начы булар. Ага, бүле. Картинка полностью ругында булганы. Чи бай булар. Онны ам бастан. Ага, кимә ха көрдерәч көне дә. Вай, мен үлем биттән инде. Кергәннәр. Кергәннәр көрдерәгә. Оголат бар көрдерәгә. Асналлар ай олар. Кимгә үлем керәм. Онна же бири бит тимтенере чугаата. Бу иккеттинже көрдөрүккө көрөчүлөр битигер. Тун битеренере аңдалакчы. Тебеттин кугактырын. Кадере нүчөлөй такка аккуратный багай болду. Оно сатаба кие хамеманны табылдылар да. Табылдылар. Он эстетигүл тоголоон этебит. Самый главный я, где бу кибир бигапкатынан жарыктанар жоңго, маны иңнелек болуп кутуннада, онда материалы эги сепкаталык так. Көрдүрөк кара бере же. Бу исетте же, бу исетте. Онтан тесетте кыргызбая же бугытар. Бу курдук техниканы тугананнар, урукку жоннар дейт акпене даганы хыс бапып болу, көбөрдери, ковриктары оңролар эбитчи. Вера онна же маннык айыр үленен жарыктаным багалах кыргыттарга, үлене ахтарга онна беге көрөчүлөр битигер тугу багырын эте. Главное творчество булага дей, вдохновение келде даганы барда табылар. Главное желание. Бағалақ кейі бартын сатырды. Бағалақ кейі бартын сатырды. Сәп, оны вера жабу хасырда беге бері бітігер жабу вышивка саңа техникатын көрдер бүккер мақтана бұд. Бүгінгі эфир кәнеттен жа әдерелер, әбелер, оны кіргіттар, бағар өріненнер әмейе улахан үрелері оңыруақтара, оны беге бері бітігер дағаны кепсектерін сәп болдаға де. Деп, айыр үлән ылдыга арылла турдун, өсте даганы үрдүккә, сырдыкка, үчүгәйгә жолу хасырыт. Күндү көрәчләр манан сахаставатага суук бери бүгүнгө үлетин тимүктүр, өрөбүлдергетин тухалактык атарын, уанна жебу көбүрдү буяпка техниканы эми багалаңыт, саңаттан саңаны билергетигер багарабыт. Көрсөк кадири.